Añárar Rohingya alem ulama ókkol, mastor ókkol, amam ókkol, bekkúnore hétab goríyore aññí uggúa tuáñrar Rohingya bái, cóñço manúic, kissú hotá hoibólla bóli mone hoór. Fottíggua báiye share goríba, zeén Bangladecór kemfor máze sára loiyé dé Rohingya mozolum ókkole fúni fare fán. Só aijja duniyair máze Yohúdi Nosárar decór máze, Amerika, Kenada, Ostréliya, Itali, Jarman, Frans, fottí zaga zaga, Indiyat, toi Musolman dormo hoó de yían sóiyi de yían buzíyore, Hindu óite, Yohúdi, Nosára, Kiristan óite, Musolmanor dormor máze aizar goi de Allah uggúa, Allah duwá nái. En hoiyóre din din Musolmanor dormor máze manúic ókkol barer, maiddor háiyore aiccó, zan basaibólla, iman basaibólla bóli hoi aiccó. Toi fúna zadde Bangladecór uggúa dhoóñr alem, Dhaktor Enayetullah Abbasi húzure hoi aiccó, social media máze agagura ói giyé Rohingya Kiristan ói zargói de yían. Yáttu aré ocórmani hotá, yáttu aré ocántir hotá. Rohingyalla ar honó kessú ói no fare. Tuáñra zan basaibólla aiccó, Allah Allah hoiyóre aiccó. Allaye tuáñrare basaiyé, ya zano de felor. Iman basaibólla aiccó, imano de felor, imano bisi felor. Yián zetará Islam dormore iri diyóre Kiristanor dormot zoór goi, kessú thiañ fuicállai duniya yiánor máze entóile 60 bosór, 70 bosór, 80 bosór, 90 bosór, yáttu aró honó bec fadde nái. Zibon bór jahannamot zolibólla bóli toiyar ói zoór goi Rohingya maa bóinain, baf báiyain ókkol. Ki saiyóre Islam dormore iri de felodde, bedormi ókkol Islam odde asé de din din. Tuáñra aijja zodi Islam dormottú oinno dinot zoór goi hoilé tuáñrar dóil fáça kuailla, tuáñrar kualor máze muijjá zañça furone foijjé de yían buzí loiyó. Kiyamotor maçó óibo de din buzíba noni, uggúa din 50,000 bosór óibo. Zar zar gamor máze tete añsuribo, e thaimor máze Kiristan ódde, tuáñra Allar arcó azimor sáya faiba né, jonnot faiba né, hoilé ya 4,000 né 5,000 óiye bóli hoór. Aró boóut Kiristan ókkol ói zaiboi. Kiyólla? Thiañ fuicálla bólibo. Zetará fúna zadde eriya, zetará Kiristan dormo máze giyé goi, Kiristanor éçe giyé goi, éçe zoutok noloó bóle, morotfuaye de de bóle aró maiyafuattú diya noforé. Iín NGO ókkole endilla éçe zetará Kiristan dormot zargói, ítarallá thiañ fuicá iín bajet, uggúa alok hoódde alok. Maincé thiañ fuicár lufót foriyóre iman hárai felér, dormo tek gorí felér. Toi alem ulama ókkole éçe zeto waz hoibá hoógoi, éçe honó tuáñrar dec noó, tuáñra honó hókumot solai no faribá. Iín zará Kiristan dormo giya gorí ítararé bari mari faittá na, zega aré dabai di faittá buli ar Kiristan noóito. Toi Kiristan noóibar ekkán surot asé, añárar Arkan zodi azad ói giyé hoilé, añárar Islami hókumot, Rohingya hókumot gorí farer hoilé, toi iman basaibar asé. Toi Rohingya Kiristan ar óiba, ói nofaribó. Toi tuáñra alem ulama ókkol, amam ókkol loiyóre, jahátor waz dua goríyore, waz nosiyot gorí mastor ókkolor loi bekkúne góliyore deccán azad goríba buli acá gorír. Endilla zodi Kiristan ói gile goi, amam ókkol, mastor ókkol, alem ulama ókkol, Tuáñra yó Allar dórattu basi no faribá. Iman basaitó mone hoilé Arkan átot táa foribó, Arkan azad gorá foribó, añárar hók faa foribó, añárar meçi faa foribó.